Djentis, muitu bo noiti, muitu bo tardi, nhos fla-m si son sa ta sai dretu na kel-li. Nhos fla-m si son sa sai dretu. N kre pa nhos entra live, nhos fla-m si son sa sai dretu. Nhos entra live porque kel é un situason tristi di un minina na Merka pa omi ta baza-l pankada. Djentis, N sa spera pa nhos entra live. N sa spera pa nhos entra live, djentis. N sa spera pa nhos entra live. Para N odja si live sa ta kore tudu dretu. Djentis, nhos konpartilha, nhos fla-m si son sa sai klaru. Nhos fla-m si son sta sai klaru. Nhos fla-m si son sta sai klaru. Omen kriolu na bespa di dia das mulher pa ta da mudjer pankada ti ba para la ospital na Merka, nha jenti. Djentis, N kre pa nhos skrebe, nhos kumenta si son sa ta sai dretu. N kre obi keli di nhos parti. Djentis, N kre obi si son sa sai dretu. Mi dja N entra. Si son sa sai dretu primeru, pamodi kel notisia li, son sta ok. Ok. Nhos odja un situason, nhos tudu ten ki konpartilha, tudu omi, tudu mudjer, nhos odja un situason. Ok? Nu odja. Xa-m pô-l na inísiu. Nhos obi. E ka sa pode nen papia. E sta na ospital. E fla Merka ka ten lei, ka ten justisa. Nhos obi? Es sipara. Omi ka sa dexa-l pamodi es sipara. Nhos odja. Djentis, gaju ataka-l dentu di se karu, dadji na el na rua. En plenu Merka, axu ki en plenu Brockton, la na undi ke ba faze income tax ki é na kau di Edilson. En plenu rua, dentu di karu, omi invadi-l, se ex invadi, dadji na el. El ki sa ta konta, nhos ba ta obi. Dja la pulisia monti bes. Dja baba kadia, familia paga tal. So dinheru ki ta importadu kel. Traumatizada. Papa Gulite, si era bu mudjer o bu fidju, bu filha, N ta odjaba si bu ta papiaba kela, si era bu filha ki faze omi faze-l si. Nhos odja. Inda Deus ba konsigi abri vidru di karu ki grita ki Adilson sai na rua. Kenha ki fla-u é na komas? Salva. Abo bu ka tene kurason? Bo bu ka tene kurason? Para li, bo bu ka tene kurason? Axu ku ka ten nada di faze li. Abo bu ka tene kurason di omi. Bu ta kontinua ta ben kontra, ta poi omi ki ta dadji na mudjer, bu ta sai des live li. Bu ka mestedu li. Where is she? Djentis, nhos odja. Djentis, kes live ki N ta faze di ómens kriolu ki algen ti txoma-m di dodu. Ami N ta odja futuru. Ami N odja futuru. Algen sa ta atxa pamodi N sa brinka na live. Algen sa pensa é pa disparati ki N sta na el, ô pa bazofaria, ô pa xopa, pa inpurtanti. Djentis, ami N ka ten nada di inpurtanti. Ami é un koitadu. Imigranti más koitadu ki izisti é mi. Ami é un artizon, sinplismenti. Ami é povu. Nhos obi un kuza li. É tristi óra ki nu ta oia mudjer na Mérka ta sotadu, ta dadu pankada, ta para ospital. Na Europa, a poku ténpus, nhos ta lenbra, dôs gaju mata ses dôs pikena, kada un mata ses kabésa. É normal. Inda ómis ta difende ki mudjeris kriola ka bali. Pamodi mudjer ka kreu bu ka ten ki ba mata nhen. Ninguém pertence a ninguém. Ninguém é de ninguém, ninguém é propriedade de ninguém. Si un pessoa ka kreu, djentis ten mil mudjer na mundu. Homem crioulos, maioria de homens crioulos é machista e é mau ku mudjer. Pamodi pa bu pega un minina ki bu ta vive kel, ou ku ta viveba kel, ou ki era bu namorada, pa bu da-l pankada. Ka oji é dia di dia das mulheres. Dia das mulheres. Sim, lá, hoje é dia das mulheres. Menina está no hospital. Menina está com coisa na pescoço. Nhos flan se kel é correto. É um vergonha para a comunidade cabo-verdiana. É um tristeza. E famílias te apoia quem aquela. Eu falo que gajo, gajo nunca com Kevin, Kevin, bu faze mal, Kevin. Bu ka pode dadji na mudjer. Ninhun omi ka pode dadji na mudjer. Pamodi si bu atxa algen ta dadji na bu mai, bu ka ta kontenti. Bu atxa algen ta dadji na bu irma, bu ka ta kontenti. Ningen ka ta kre pa ntxe família pa mudjer pa oia omi ta dadji na bu irma pa ba para ospital. Ami nen irma N ka ten. Mi N ta sta li ta da vos. Purki omi kriolu é pa ba studadu. Pamodi omi kriolu é violentu i omi kriolu ta disvaloriza mudjer. 90 i tal, maioria di omi kriolu ta disvaloriza mudjer i ka ta maltrata mudjer i kaba kornudu. Homens ta larga mudjer na kaza pa sta ku otu mudjer. É homens ki ka ten respeito pa ses mudjer. Mas si ses mudjer faze kel, es ta mata mudjer. Pamodi homen kriolu é iguista. Modi ku ta pega un minina di kela na bespa, na dias di ses selebrason di porkaria di dia das mulheres? Ago, kel é ki selebrason di dia das mulheres? Kel é ki alegria ki mudjeres ta ten? Tudu mudjer debe konpartilha es live li. Anhos é un monti ki tene omi dentu di kaza ki inda pode mata nhos. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li? Pamodi omi kriolu é violentu. Sta un monti mudjer ki vida sta na fiu. Omi ta faze i ta disfaze. Dia ki omi kansa, pamodi omi kriolu ka sabe rispeta mudjer. Omi kriolu é un omi duenti, taradu, é un omi brutu. Anos é brutu, djentis. Anos é un, anos é un omi mal preparadu. Anos kabuverdianu, omi ta sai na bar ta papia di mudjer, ponta pe, omi ta disrispeta mudjer, ta fla minina si bu tene bon kadera, kela é boa, keli kela, ta papia so mal di mudjer, so koizas di sex offender. Omi kriolu é un omi ki ta disrispeta mudjer. Nha jenti, ka nhos ben fla-m, ka pa ningen ka ben tadja-m nau. Omi kriolu nos nu ten difisiensia gravi. Agora ti nos mudjer nu ta viola. Ti nos mudjer nu ta dadji nel. Abo bu ta dadji na bu mudjer? Abo bu ta dadji na kenha ki bu ta ama? Si abo bu ta dadji na kenha ki bu ta ama, signifika ki ken ki bu ka ta ama bu ta mata. Omi ki ta dadji na se mudjer, mo bo si bu ta dadji na bu mudjer, é pamodi mudjer ki ka di bo bu ta mata. Ou un kalker mininu, ou un kalker koza, pamodi bu ka ten amor. É tristi pa nhos oia. Djenti, N sa ta tirmina es live é kurtu, N sa torna ripiti-l mas un bes. N sa torna ripiti-l mas un bes. Nhos sa ta obi? N sa torna ripiti-l mas un bes. Nondel. N teneba el li sin, nha jenti. Nhos para li. Na undi ki N tene-l? N tene-l, mi se pamo N tene-l. Gentis, nhos diskulpa-m. Nhos diskulpa-m pamodi N tinha kel live guardadu. Ya, N sabe na undi ki N tene-l. Nhos odja, kenha ki ka odja, kenha ki ka odja, pa odja es, es live li. Nhos odja. Mudjer na hospital, kel é dretu? Kel é dretu? Nhos responde-m. Si kel é bu irma go, mo ku ta faze? Nhos odja. É sin ki algen ta mata algen. Pamodi ten algen ki ka ten, ka ten, ten, si ten un irmon ki ka ten, ki, ki é dodu, ki ta perde juiz, ta panha pistola ta mata gaju la. Gentis, é, Kevin, bu faze mal. Kela ko faze dizimola nunka mas na bu vida. Larga minina na mon, ten un monti mudjer, man. Nhos odja. Nem papia ka sa pode papia. Kel-li é na Mérka. Kel-li é na Mérka, gentis. Txiku di Pala di Onra Fidalgu é na Mérka. Modi, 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 nha genti, modi. Modi, gentis. Tristi propi, man. Pamodi e ka ta larga kel mos la? Ala el la ta kumenta. Nhos oia un kumentariu. Kevin dja ba kadia monti ves pamodi ela. Nhos oia un kumentariu. É ka primeru bes. É ora ke matau. É ora ke matau. É kela ki bu, é kela ki bu kre krei. Nha gente, algen ta fronta go, man. Algen ta fronta se kabesa propi. Un relacionamento si ka sta da dretu, nha gente, sai, muda di zona, ba pa otu cidade, ba pa otu estado. Si for preciso, ba vive na otu país ou na undi ki ta da, si u ten documento. Ela di Rondolf, ya. Kuzê ki bu sta ta fika ku un ómi, mora na mésmu sidadi, na mésmu lenga-lenga, ô mésmu númeru di tilifóni? Nton, bu ten ki sai di kel zóna, ba mora na Flórida, muda pa Nova York. Abo é merkana, bu ten dukumentu. Gentis, nhos obi li. 2023, N fla nhos ki é anu di rivelason. 2023, txeu algen ka ta txiga fin di anu. Txeu algen ta sta na, ta ba para simitériu, txeu algen ta ba para na ospital, txeu algen ta ba para na kadia, txeu algen pode diportadu pa Kabu Verdi. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos? 2023 é un anu krusial. Purki kuzê ki N sa ta odja ta kontise na nos kumunidadi, na nos kriolu, é ka normal. Abo bu ta ranja un ómi nton pa mata-u? Abo bu ta sta sô na prubléma ku un ómi bu ta kontinua na kel? Ah, nhos responde-m. Nton é morti ku violénsia ku géra ki nhos krê? Un relasionamentu sen amor ka ta funsiona, gentis. Un relacionamento só di beleza, só di festa, só di sabura, só di sexo, ka ta funciona. Dia das Mulheres, menina na hospital, é kela ki é celebração di Dia das Mulheres? Di kel mulher la, di kel kriola la, kel gajo li si li pa na Espanha, também si ta sta na Espanha, que ele, a mim também sabe de espanhol, de indiano, de chinês, ou de japonês, ou de mercano, de português, ou de italiano. Mim sa fala de nós cabo-verdiano. Ami kanta mi era mininu mi di fi nka ta oiaba omi ta dadji na mudjer no man ami na mininu nka ta oiaba nu maridu ta ba mata mudjer ami na mai. Nunka un un omi mata se mudjer. Ka ta konsigi. Kredu, inposível. Pode ten konflitu, ma pa abo djenti sa na abo é si ki algen ta mata, ta mata algen. E fla ki mos ki obi-l, Tiagu mo ki txoma, ki staba dentu di se kau, ki obi-l ta grita ben atxa-l ki dixi vidru ki mos ka mata-l. Ami N ka sa ta tra mos pamodi mos ten razon o ka ten, mos ka pode dadji na el. Mos ka pode baza minina soku na odju, foga, prigu mata minina, bo ke matal go e ta kadia go. Ki sabura go bu ten na kadia, Kevin? Kevin, ben na bo, Kevin. Mi N ka konxeu, si N konxeu N ka sa lenbra. Men, ben na bo. Abo go ki, abo bu kre mata algen pa fika na kadia? Abo ku tudu mudjer ki ta izisti na Merka, Merka, si ten país ki ten mudjer é li na Merka, men, favor, sai di kel mundu la pamodi sa ta odjau na mau kaminhu. Ta orijina morti, bu ta fika dentu di kadia, bu familia ka ten dinheru di trau mas. Nha jenti, minina la tanbe, N ka sabe ki minina, minina la, nha jenti, abo é mortu ki bu kre? Abo bu kre vive na kel relasionamentu la? É pur isu ki N ta fla nhos, antis di nhos poi un ómi na pé, ô antis di nhos poi un mudjer na pé, un ómi i un mudjer, ami N ta faze ril, N ta papia nhos muitas ves, xa N djobe kel ril li, xa N djobe kel ril pa N poi pa nhos odja, pa nhos toma muitu. Nhos para li N djobe li. Nhos para N poi nhos li pa nhos odja. Solteirus i solteiras. Nhos obi. Solteirus i solteiras. Nhos odja. E, Nhos nhos obi. uza nhos vida ben gozadu, purki nhos ka sabe afronta ki txeu ki tene maridu i mudjer ka sa konsigi sai di es relasionamentu. Otu é ku pankada, Dja nhos obi. otu é morte, Dja nhos obi. otu é separason ku géra, fidjus ta fika xeiu di prubléma. Dja nhos odja. Pur isu ki N ta fla nhos, solteras i solterus, nhos ka sabe valor di liberdadi. Si bu pensa na poi un ómi ô un mudjer Nhos odja. pé, Para bu pensa mil bês pamodi bu liberdadi ta kaba. Baka é ku bixéru, Nhos obi. má boi é ka ku bixéru. Gentis, kuzê ki N falaba di Ruil? Kuzê ki N fla nhos na Ruil? El, nhos obi li, nhos toma atenson. Nhos toma atenson na kes ruil ki N sa ta faze, pamodi é sô rivelason. N sa ta pasa rivelason ki nhos ka tene sentidu. Tudu koizas ki N sa ta fala sa ta kontise. Kel ril li N faze-l a 3 dia atras. 3 dia atras N fla nhos, solterus i soltera, nhos ka sabe valor di liberdadi ki nhos sta nel. Sta txeu omi Txeu mudjer ki sta na relasionamentu ki ka sabe mo ki ta sai. Otu ta sai ku morti, otu ta sai ku ospital ku pankada, otu é ku kadia. Ala minina la dentu di ospital. Mo ki ta sai? Dia das Mulheres Kabuverdiana? Dia das Mulheres Kabuverdiana? É si ki Dia das Mulheres Kabuverdiana? Nha gente, N ta para pa li, N ta fla nhos más un bês, nhos toma atenson na kes reel, nhos vizita kel pájina la pamodi é kuza di un minutu. É sô mensajens fórti, é sô revelason, kel é profesias, koizas ki sta kontise. Nhos konpartilha, gentis, nhos konpartilha kel kel reel pamodi kel reel ten un é mo real. É koiza ki sa ta kontese ki ami N sa ta odja, ki N sa ta papia, ki N sa resebe mensajen, e ta sai na un minutu. Nhos bai nha pájina, nhos faze, nhos sigi, nhos bai follow, nhos sigi kel pájina pamodi é inpurtanti purki N fla nhos, 2023 é anu di rivelason. Kenha ki ta ten susésu é na 2023 é ki ta subi pa frenti. Kenha ki ta ser na insusésu tanbe é di li tanbe ki ta kabésa baxu. Nu ka ten dos kuza, é dispôs di pandemia y géra di Rúsia. Mundu dja bira tudu kabésa baxu. Kenha ki krê ba pa frenti, ta ba pa frenti, kenha ki sta pa tras tanbe é kabésa baxu. Pur isu ki N ta fla nhos, nhos konsulta kel pájina di Alex Green Arts, ki é nha pájina privadu, pamodi na sibi diáspora N ka pode faze live sobri kes reel sima kel ki N poi li. N poi kel un padás li so pa justifika kuza, pamodi é proibidu N faze reel. na Sividiáspora. Nhos konpartilha u másimu es vídiu li. Ómen kriolus, monti é un asasinu ku tene dentru di kaza djuntu ku bo. Dia ke ki bu ki bu ka kel ke kreu, e ta fazeu vida negra. E pode ti matau. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos, pamodi nos é violentu. Nos nu precisa educação. Por isso ki nhos sigui kel página Real na Alex Green Art, nhos ta sigui la. N tene un monti, N tene di 200 mil e tal, N tene di 100 e tal, 100 e tal, N tene di 80 e tal views, kumentáriu, é un monti vídeos la ki bu ta pode odja di un minutu, nen ka ta kansau, bu ta konsigi intende ki nos sosiedadi, nos kumunidadi sta na un kaminhu sen lus i sen direson. Muito boa noite, boa tarde, thank you. Kada um dia nhos compartilha es live li, ki si vi diáspora ta importa muito ku nos comunidade, principalmente na diáspora. Thank you, thank you. Nhos compartilha o máximo possível es live li. Thank you, thank you. Now we go to it. The guy beating woman until in hospital. That's sad. Very sad, yeah. I thought you said you weren't going to. No, I did it because I promote my heel too. Zanin, I'm not stupid as that. When I do live, I promote my page for people to follow me because more people follow me, more view I'm gonna have, more money I'm gonna make. Put this in your brain.